tapi kain dijahit tantang kapalonyo hindak dicari pantulain sambuangan carito rangginanku lah sudah malah di pol 2 kini kamasuk di pol 3 samo mandangan baritunyo dirandang kacang diambil bamban nambah bunga indah uno dirantang panjang sambung itu ornan polalu bilang malah siram lila rapi isin di mamanya kau menuju ke taluk rantau baik tuanan bilang keputusan sudah malah dari mama tentu pisah wajah mama baik tuan aku dibilang berkata mama kamanakan dengan dia siram di kolayale malah kepandaian nala rapi kolayale putusi yo bailang malah dari kampung wapisa jambu salamu 3 bulan yang kayale malah disiram li kalau ba itu tarapapan lasamu panjang jauh-jauhnya kalau ba itu mama katakan awak manarimu sanang puluh indah lamu malah sesudah itu barisu hari kok dibilang dengan diang siram li kamaran tau kabat 7 kesara saja di badan diri tak lamu malah sekutiku hari kaniyo pagi-pagi nyobari tahu disiram li tangan di mama sekutiku tentu iwambu kawarangke sawai lunari tengginanku agak pakaian malah siram li laki sarawa panji kaki laki baju gadang lengan badetanya di kapalu bungkusannya sandang sakutiko wassalam minyo yo mama yo kawa pisah ayo mama bisa malah aja mamanya batula punggung sekutiko 7 langkah dari sini ndak boleh calik kawalakang itu lepasan dari kalau itu
malah bukatoan langakan mana katuamu langakato simaan buni ko lawan minda dicari ko batamu jangan dilaan awak mati dibunuh orang biarlah orang kita bunuh anak Lejale mana kepandaian alana dotu biar kaduya biar kirat bisa dipakai di bawah mati itu mana katoinyo nak lamu malah sekutiko kalau piladang kababelo ketukorana dalam rimbo kocok itu di mama memang laelo lasana ngati manarimu basalam jawab tentangan iya wapisah ya lai sawalu nari tutengi bajalan kanaki mare Kodari nagari retene wala sirang lindaknya dulu legara alai di mati kayu tangguang madi parantau pemerintau kumanitu padi tengah sawah jelak bayelo sularonyo oh selamat tinggal mama di rumah ambu kerantau samantara gue nei jalan niya sama seorang maapangan sirang di kamadera kadituju dicali malah sekuti korimbo yang bakulilya masuk rimbo keluar rimbo ande kandu gigi nyawayalan sama seorang tentu arah kawan tujuh itu pengana sirang binangko awak jalan malah jalan setapak jalan rimbunan hitam buah antar kabaa di dalam perjalanan baik itu nasib pada diri otue nei indah lamu malah di dalam perjalanan nari beransur tinggi juho kolintak ketu baranti waitu pengana wadaninya kue ari malah sari itu nama jalan talita talita rete nancok kacang menjalang junjang talita ele wantu angga menjalang gunung itu mana sirang itu lamu hari sari tu de untong teka dia lari pagi badarok tinggi ko tinggi badarok patang hari malam minyola baranti duduk malah di batang kayu di mah kayu tempe parantian di sinan sajo inyo baranti iyo di dalam perjalanan netenei
hari suatu malam marilah lewat jam 8 litak badan mindak sawado tersandainya di batang kayu basanda di bani kayu iyo naninyo siram litak badan mindak sawado macam buni-buni yang di dalam ibu kanamonyo macam tadanga suaro alam detenei suatu malam marilah lewat malam 2 malam tadanga suara harimu indah lo jauh dari siginan tapi kiaran di malam suatu malam itu kalau raso masalah mungkin ambo dibunuh binatang buas tapi perasaan ambo nak apa nak ada raso masalah nyodanga kemana malah nyatu memang jauh menjadi laki kok laki lakar tibo iyo suara bunyi harimau nak lamu malah sawah katu itu nyaben duduk elo duduk lainnya siram lita di nyodanga warnanya nyatu laki bunyi malah suaranya bunyi nantiang baitu bana sekutiko bunyi mamata lantiang limbu orang libat tambah malah menonton suara nyodanga bana nyato baakato dari siram li ande malah nampak unirimu kalau masalah badan ambu tentu tujuan kesalahan tapi raso di badan diri dan ambu raso yang tak masalah tapi baapulah si harimau tak baapulah semalam itu laki bunyinya laki amli kadang bunyi di balakang kadang bunyi di mungkonya di samping pun terang ayu siap ramli sekutiko dado bana dado salah dapet bantu kabanaran tapaso dilawan harimau ko di mungkin dake kiranya ada di hadapan lah nampak wajah harimauku kama lompati malah sirami kama bunuh bantuannya badan harimau lah siap rambi sakutiko nyapake kari tujiaken malah pasannya memakan raya pasan pendekar
indah ka dicari kok datang pantang lo kok maila mai. Itu rasanya perasaan kiranya orang di desa putiko mandanga malah suara tu indah lo malah sutaswi onyo indah lo malah yang terima itu dalam panganannya biar dia dapi tuane ai mau datang di